A day in my life bikin bekal anak. Karena si Dev masih batuk, jadi aku bikinnya tanpa minyak ya. Pertama aku tumis dulu bawang putih dan ini tahunya aku goreng tanpa minyak sama sekali. Kemudian kita masukkan sayur. Aku pakai sawi putih dan caisim. Setelah ditumis, kemudian kita masukkan air. Tunggu hingga mendidih. Kemudian kita masukkan bumbu-bumbunya. Yang pertama aku gunakan saus tiram, kecap asin, dan sedikit minyak wijen. Kemudian diaduk merata dan aku tambahkan telur yang sudah direbus. Aku juga nambahin garam dan sedikit kaldu jamur supaya rasanya makin enak lagi. Selanjutnya tuangkan larutan maizena supaya kuahnya sedikit mengental. Oke, ini dia tahu telur sayur kita sudah jadi, siap untuk dibawa ke sekolah. Rasanya creamy, gurih, enak banget. Thank you for watching. Jangan lupa